Godmorgen. Ulloq aallarnerlugu KNR TV-kkut eqaarsaarfissanngorpoq. Masseriarlutit peqataaniarit. Ullumikkut ilitsersuisuussaaq Mette Steenholdt, Dan Jepsen. Godmorgen, Kalaallit Nunaat. Iterluarpunga, neriuppunga ilissi iterluartusi. Eqaarsaalaassuugut, ullaaq manna peqataaniaritsi, aallartilivippugut. Hej, ilaananga. Ilaaniarit. Yay. Godmorgen, Mette. Ajunngilaq. Godmorgen, ja, ilaana. Frisk? Ja, friskiusorujussuuvunga. Peqataalerputit. Ilumut nuannerunaq. Eqqaasaqalaarusuppunga. Sunagooq? Usi. Ima unnia, ima Marianna Jeremiassenneqartoq Aasianni, 81 ukiulik, ullaat tamaasa malinnaasartoq. Wow. Haluunnguaq, ullumikkut aamma malinnaassaatit. Nuanneq tusarlugu. Qujanaq, torrak, kusanaq. Ila, assut. Yes. Aallartilerpugut. Kissassilerpugut, piareerpisi? Taninnguaq aalatilaariarlugit. Taava utaqqisaq imatut takutilaaginnassavaa. Sinaaninngaanniit. Taama tunninngilarput imatut. Kissasserpugut. Eqaarsaarneq aallarteqqippoq. Kalaallit Nunaat eqerniaritsi, peqataaniaritsi. Inuusuttut, meeqqat, utoqqaat, tamarmik. Taava imaassuilaassigut. Qanoq taasarpaamisi? Tuigut. Tuigut aalatilaarlugit, ila. Siumut. Taava utimullu. Taava immaqa aamma eqqaalaarsinnaavarput. 91 ukioqaruit immaqa aamma peqataallutit torrak, torrassaaq assut. Imatut. Kisianni aamma arriinnerulaamik aamma peqataasinnaavutit immaqa iliuutsigut arriinnerusumik imaattorlugit. Qanoruna. Aamma arriinnerulaarsinnaavugut. Ja, arriinnerulaarsinnaavugut. Taava tamassi peqataasinnaassuusi. Nå, piareerpugut. Yes. Aallartinnarniarta. Oqarmat takulaariarlugu. Yes. Natermut innariarluta, immaqa illugunga innaruit. Aap. Uagunga. Taava tunut trænilaassuarput sungiusarlugu. Qummussuugut imatut quleriarluta. Innariarlusi. Piareerpisi? Yes. Kisitsissuunga siulleq. En, to, tre, fire, fem, seks, syv, otte, ni, ataaserlu. 10. Iluaq. Taava imilaariarluta imermik peqarputimmiga. Ja. Imeq eqqaamallugu. Taava squatseqqilaassuugut, tassa squat pitsaasorujuugami, illit aamma squat nalunngilat. Yes. Misiliinnassuarput. Eqqaamallugu ammoorluarlusi. Taavalu qummut, taava quleriassuugut. Piareerpisi? Siulleq. En, to, tre, fire, fem, seks, syv, otte, ni, 10. Iluaq. Peqqilaassuarput. Aap. Piareerinnassuusi. Squatseqqilaassuugut. Kisianni aamma ilikkarparsi. Aamma qulit. Ammoorluarluta. Piareerpugut siulleq. En, to, tre, fire, fem, seks, syv, otte, ni, ataaserlu, 10. Taava tullinnguuppoq. Squatti aamma allaanerulaartoq takutilaassavara immaqa sila eqqaanikkuni. Ammooriarluta. Taava qummut. Ammooriarluta. Taava qummoorluta. Talinnguaq utimoortillugu. Ajunngilaq? Yes. Misilissuarpugut. Sungiusarumaarparsi balancersi. Siulleq piareerpugut. En. Qummut. Taammut. To. Qummut. Tre. Fire. Fem. Seks. Syv. Otte. Ni. 10. Taanna sungiusaraanni. Ajornavianngilaq. Taava tullinnguupput innalaassuugut, maverbøjningi allaanerulaarpoq niut atorlugit. Imaasiussuugut, qinigut aamma mooriarlugit. Taava soorlu pisuttuusaarluta imaaliorluta. Niugut aalatillugit. Ajornavianngilaq? Ja, ja. Piareerpisi? Innariarlusi sinatermut maverbøjningit kisitsissuunga. Aallartiinnarta. En, to, tre, fire, fem, seks, syv, otte, ilaa kiagunnaq. Ni, 10. Innangannarit misileqqilaassuarput. Taanna tamassi peqataasinnaavusi taanna atorlugu iluartorujussuuvoq. Tassa aatsaat iluamik kiagunnartoq. Piareerpugut aamma qulinnguit. Kisitsissuunga. Aallartiinnarta. En, to, tre, fire, fem, seks, syv, otte, ni, 10. Iluaq. Kakkaak. Taava squatti aamma allaanerulaartoq. Imaaseriarluta. Imaluunniit immaqa pitsaanerussaaq, taava niugut qummoriarlugu imaluunniit. Ila. Ii, qitiusalluta. Suu, qitittugut. Ii. Qummorluarlugu. Taanna ilissivarput. Kisitsissuunga. Talerput siulliussuarput. Yes. Piareerpugut, piareerpisi? Piareerpisi? Aap. Siulleq. En, to, tre, immaqa sukkalaarpugut. Fire, aqillilaarta. Fem, seks, syv, otte, ni, 10. Misileqqilaassuarput. Immaqa sukkalaarama. Ila. Arriinnerulaartumik ila. Taava immaqa aana aamma peqataasinnaassooq. Ila soorunami peqataavoq. Piareerpugut. Yes. En, to, tre, fire, fem, seks, syv, otte, ni, 10. Torrak imilaariarluta. Kiak. Nuann. Taava tullinnguuppoq. Soorlu sakkutuutu pisilluta. Tissinalaarpoq kisianni iluartorujuuvoq. Ja, sinnattorunikuusara. Takusilaassuara maanngaanniit taama sinaaninngaanniit. Sakkutooq. Ima soorlu sakkutuut pisuttoq. Uanga sakkutuujuvunga. Sinaaninngaanniit. Misilaarpara. Ai. Ja. Taava tanigut tunumoortillugu. Misilissuarput. Piareerpit? En. To. Tre. Fire. Sakkutooq. Sakkutut. Fem. Seks. Syv. Otte. Ni. 10. Misileqqilaassuarput. Taanna tamanut aamma iluaqutaasorujuk. Aamma nulunut. Malunnaq. Malunnaq. Misileqqitsigut. Misileqqitsigut. Sukkuallaanngitsumik ila. En. To. Tre. Fire. Fem. Seks. Syv. Otte. Ni. 10. Kakkaak. Ja, immilaariarluta. Taava maverbøjningeqqilaarsinnaavugut. Uanga tippi. Allahu. Uanga tularpara. Yes. Allahu trussi aamma atorsinnaavarsi, imaluunniit tippeqarussi, tippi atuinnarsinnaavarsi. Unigilaannissuut. Takutilaassua. Misilinnikuuarput aamma, immaqa qaamavarsi. Immaqa cirkelimik sanalluta. Affarmik. Taava kisitsissuugut. Taava ammoorluarluni. Artorussiuk immaalaannguaq qummukartilaaginnarlugu niutit. Misilissuarput. Kisitsissuunga. Piaarpisi? Pissanganaq. Siulleq. En. To. Tre. Fire. Fem. Seks. Syv. Otte. Ni. 10. Tassa iluaq. Kakkaak. Kiak ila malunnaq. Assut. Nuann. Huh. Kisitsialaassuugut. Yes. Tanigu siulliutilaaginnassuugut ikiorumaarparma ila. Aap. Una siulliutilaannartigut. Taava uanga allamut qiviartarpagut aa ugguna malunnartarami. Aa, ja. Aalatilaarlugu ila. Aappaalu. Iluaq, iterluarnaq. Assut. Timi eqeertillugu. Taava uanga atortarpaa. Una tunumoorteriarlugu. Illimmi taanna atortarpiuk? Ja, aamma atortarpoq. Aappaalu. Qanormaa niugut, qanoq iliortarpimma, innariarluta. Takutinnikuugamma. Nå, aappaa pisitinnarlugu. Una, atut. Aa, uunga. Yes. Ilaatigut taanna puigortarakku. Iluaq. Mariannapajuk ila torrak. Assut. Nuann. Malinnaasusi tamassi. Nuann. Ilumut. Aappaalu aat. Yes. Naaminnguaq aat. Ataasiinnaq. Naamik. Tasuk. Naa. Aa, imaallaat eqeerpugut. Ullaarnganiit. Iluaq kiagulluni. Nerilluarlusi. Ullaakkut pingaartorujuuvoq nerisarluni. Illit ullaakkut sutortarpit? Issigiassat. Havregryn. Ja. Taava ilaatigut aamma fuldkornsknækbrød. Sorry, ja. Una. Qanoq taassanerpaat? Ja, iffiaq. Knækbrød, iffiat. Timiusiaq. Ja. Ila. Ja. Ja. Uanga ima manniit. Spejlæg imaluunniit scramble imaluunniit manniit, blødkogt æg. Ja, uannut pingaaruteqartorujussuupput ullaarnganiit taakku nerisarnissaat. Taava bacon mamarigaanni immaqa, ja, weekendimut nuuttarlugit tamakkua, ja, imaluunniit ilumut. Qaqutikkut. Ja, ja. Ila. Ilumut. Yes. Tassa, suli. Una eqqarsaatigilaarpara. Taniaasiit. Ilassaqarussi. Aap, aap, aap. Angula. Ajornavianngilaq. Ajornavianngilaq. Ii. Kiam ippuppara. Imaallaat træneqatigilaarpugut. Ila. Nuann. Aappaalu. Nuann. Neriuppunga iterluartusi, qujanarsuaq peqataagassi, arlaannik oqaaseqarusuppit? Nej, taamaallaat eqqaamallugu qungujunnissaq, taavalu aamma arlaannik ullumi immaqa ullup ingerlanerani iliuuseqarnissaq nuannersumik. Unnuup innalerup imatut eqqarsarniassaatit. Torrak. Yes. Qujanaq. Ila. Peqataagassi. Qujanaq, takuss.